Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la chaîne ETUSTH Biztalb et dans une nouvelle vidéo. La vidéo c'est la deuxième partie de les circuits arithmétiques. اللي حنشوفوا فيها le soustracteur, le demi-soustracteur ou le soustracteur complet. Alors, نبداو مع le demi-soustracteur. Alors, le soustracteur binaire possède deux sorties. اللي هي D ou le E ou deux entrées اللي هي ال A ou le B. واش نديرو la différence entre A et B نحطوها في D يعني والغوتونو نحطوه في ال E يعني les deux sorties تكتبوهم كيما حبيتو. نبداو عندنا 0 moins 0 c'est 0 ou le retenu 0. 0 moins 1 c'est 1 ou le retenu 1 يعني الاحتفاظ نكتبه واحد. و 1 moins 0 c'est 1 ou le retenu 0. 1 moins 1 c'est 0 ou le retenu 0. يعني هاد لا table de vérité ما تتبدلش كامل تتحفظ هكا ولا تفهموها ولا مي جو بريفير تحفظوا هادوما القوانين تاع soustraction. Donc انا شفنا la table de vérité ديالنا نروحو نشوفو les expressions logiques ولا les fonctions logiques ديالنا. alors انا حنقراوهم toujours في les états 1 لشاك sortie. نبداو بالدي دي عندنا هنا لقينا الأ وهنا لقينا الأ سيفدير عندنا أ بار بي بلس أ بي بار أ بي بار فوالا هادي بور دي والأو عندنا أ بار بي فوالا عمليك لي زيكسبرسيون لوجيك ديالنا أ بار بي بلس بي بار A واللي هو A exor B يعني سامبليفيناها وفي لا سورتي او عندنا A بار B هذا واش نقدروا نسامبليفيوها. au moins les expressions logiques عندنا le logigramme ديالنا. Voilà le logigramme ديالنا عندنا deux entrées وعندنا deux sorties ما عندنا كيما شفنا هنا عندنا le et ما استخدمناش عندنا l'exor عندنا الا بار et le et voilà هاوليك l'exor ديالنا A exor B يخرج لنا في لا سورتي تاعنا D كيما شفناها في لا فونكسيون وفي الأو عندنا A بار فوالا جبنا الA بار استعملنا لو نون ولا لانفيرس وجبنا البي ودرنا لهم لو سيمبول تاع الاي وخرجت لنا لا سورتي او ديالنا فوالا لو لوجيغرام كيفاش درناه دابري ليكسبرسيون لوجيك و ليكسبرسيون لوجيك درناها من لا تابل دو فيريتي. Et voilà في الاخر درنا لو شيما دو بلوك ماشي توجور يقولوا في لي زيكزارسيس ديروا ان شيما دو بلوك مي ساهل هنا سي ان سيستيم ولا ان كاري فيه لو دومي سوستراكتور قلنا عندنا دو زونطري اي دو سورتي فوالا هكا نكونوا كملنا بور لو دومي سوستراكتور. دوكا ندوزو لو soustracteur complet. Alors on a le même principe que le demi-soustracteur ou qui m'a l'additionnaire complet. Yani que nous fait trois entrées et deux sorties. Deux sorties, avec les trois entrées, avec les deux sorties. Voilà la table de vérité normale 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 2, 1, 2, 0, 2, 1, 4, 0, 4, 1. قلبك بدلت بلاصات الأ والبي والأن. فوالا كتبت هنا حطيت لكم تاع لاديسيون باش تشوفوهم بيان وتقدروا تتبعوا بهم 0 moins 0 c'est 0 le retenu 0 1 moins 0 c'est 1 ou le retenu 0 0 moins 1 c'est 1 ou le retenu 1 1 moins 1 c'est 0 ou le retenu 0. Donc هذيك نكملوا مع la table de vérité ديالنا تاع soustracteur complet 0 moins 0 c'est 0 ou le retenu 0. Moins 0, c'est 0 ou le retenu 0. Voilà, 0, 0. 0 moins 0, c'est 0 ou le retenu 0. 0 moins 1, c'est 1 ou le retenu 1. C'est-à-dire نكتب 1 ou le retenu d'y c'est 1. 0 moins 1, c'est 1 ou le retenu 1. Moins 0, 3 1 ou le retenu 1. Voilà. On bâtit 0 moins 1. C'est 1 ou le retenu 1 نكتب le retenu تاعي وبعد 1 moins 1 c'est 0 le retenu تاعو 0 قعدت لي le retenu تاعي 1
1 moins 0 c'est 1 واللي retenu 0 ومن بعد عندنا 1 moins 0 c'est 1 واللي retenu 0 تبدا عندنا 1 واللي retenu 0 1 moins 0 c'est 1 واللي retenu 0 وبعد 1 moins 1 c'est 0 واللي retenu 0 ça veut dire le résultat c'est 0 le retenu ديالي c'est 0 1 moins 1 c'est 0 ou le retenu 0 on va dire 0 moins 0 c'est 0 le retenu 0 voilà 1 moins 1 c'est 0 ou le retenu 0 on va dire 0 moins 1 c'est 1 ou le retenu 1 voilà هكا نكونوا كملنا la table de vérité ديالنا ونروحوا نشوفوا l'expression logique. Alors, l'expression logique دايما نشوفوا تاع la sortie دايما ندوها في les états 1 يعني sous la première forme canonique اللي هي somme de produits. نروحوا نشوفوا وين عندنا le 1 نقراو واش عندنا. فوالا هنا عندنا en a bar b bar ونروحوا نشوفوا deuxième en bar a bar b وهنا عندنا en bar a bar b bar وهنا عندنا en a b نروحو نكتبوها ونسامبليفيوها. فوالا نكتبتها en a bar b bar plus en bar a bar b plus en bar a b bar plus en a b. نروحو نسامبليفيو ونشوفو نجبدو عامل مشترك. فوالا انا بديت بهادي وهادي جبت ان عامل مشترك a بار b بار بلس a b اللي كي نسامبليفيو هادي تعطينا عفوا هنا غلط في الكتابة هنا كي نسامبليفيوها تولينا ان a plus b a b a exorber le tout bar. فوالا دوك نزقمها 1 minute. Voilà, اللي هي هنايا en a bar b bar plus ab تعطينا en fois a exorbé le tout bar وهنا كي عندنا en bar fois a bar b plus b bar a هي en bar fois a exorbé. Voilà هذه هي l'expression logique بعد ما simplifiناها. نروحو la deuxième fonction تاع la sortie اللي هي الغوتوني ديالنا en plus 1 نروحو toujours نقراوها في les états logiques 1 باش نكتبوها sous la première forme canonique اللي هي somme de produits. فوالا عندنا هنايا وهنا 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 هنا عندنا en a bar b bar en a bar b bar plus en bar a bar b plus en a bar b plus en a b. فوالا نروحو نشوفو l'expression logique ديالنا هايليك كتبتها en a bar b bar plus en bar a bar b plus en a bar b plus en a b. هنا جبت عامل مشترك اللي هو en ما بين هادي وهادي en a bar b bar plus a b اللي ترجع لنا en a exorbé le tout bar وهنا ما بين عندنا en bar plus en a bar b جبت ال a bar بعامل مشترك و en plus en bar اللي كنا شفناها في تيورام دو مورغان هذه تروح لنا بالواحد يعني تولينا هذه هي لا فونكسيون تاع لا سورتي تاعنا en fois a exorbé le tout bar plus a bar b. Voilà هذه هي la deuxième expression. Et voilà le schéma du bloc ديالنا عندنا 3 entrées le A ou le B ou le EN et 2 sorties le D et le EN plus 1 وهكا نكونوا كملنا le soustracteur complet. وهكا نكونوا لحقنا نهاية الفيديو ديالنا ان شاء الله تكونوا فهمتوا بيان. اذا عندكم اي تساؤلات تقدروا تتواصلوا معايا في صفحتي على الانستغرام ولا في البريد الالكتروني ولا جوست تكتبوا لي تحت في لي كومونتير وبارطاجيو لا فيديو قد ما تقدروا باسكو قد ما يمدلك ربي. اي ا بيانتو.